Datt eng Taxifaart hei am Land nees zu deenen deiersten a ganz Europa gehéiert, doriwwer beklot sech aktuell de Konsumenteschutz. Fir en Trajet am normalen Dagestarif vum Findel op Déifferdeng huet elo e Client 140 Euro misse berappen. Duerchschnëttlech sinn d'Präisser, der ULC no, ëm iwwer 6 Prozent geklommen. D'Taxigesetz misst nogebessert ginn, heescht et nach. Et stellt sech deemno déi prinzipiell Fro, ob d'Gesetzesreform vun 2016 vum Transportminister François Bausch iwwerhaat Friichte gedroen huet. Virum Flughafen ass et mëttlerweil en alldeeglecht Bild, laang Schlaange vun Taxigefierer, déi et awer réischt ginn, zanter d'Reform vum Taxigesetz virun iwwer zwee Joer a Kraaft getrueden ass. Ware virun der Gesetzreform um Findel am Ganzen nëmmen eng 50 Taxien zougelooss, sou sinn iwwer déi nei geschafen Zon I fir d'Stad Lëtzebuerg an déi direkt Ëmgéigend bal 300 Taxilizenzen erausgaang. Do derbäi kënnt, dass um Findel, awer och op der Stater Gare, vill Taxien aus aneren Zonen am Land dohinner Client fësche kommen. Heiriwwer beklot sech eis géigeniwwer e klengen Taxi-Entrepreneur, deen net erkannt wëll ginn. Wann een awer elo giff déi Lizenzen huelen, déi net zu der Zone eent gehéieren, déi näischt an der Stad a ronderëm verluer hunn, da wier de Chiffer erëm méi korrekt, dann hätten d'Chaufferen och erëm genuch ze schaffen. Mee et kommen esou vill Autoe vun auswäerts heihinner schaffen, déi huelen den aneren, déi d'Lizenz eent hunn an dësem Fall, d'Aarbecht ewech. Fir déi laang Taxischlaangen wéinstens ze begrenzen, sinn iwwregens op gläich e puer Plazen dës ellen rout-wäiss Plastik-Backen opgestallt ginn, déi virum Flughafen lo och déi aner Gefierer e bëssen hënneren. Et steet fest, datt den Drock op d'Zon eent mat der Taxireform an d'Lut gaangen ass an domadder leider och d'Präisser fir de Client. Déi sollte jo eigentlech mat der Reform méi gënschteg ginn. Well um Findel an op der Gare vill Taxien stonnelaang eidel ronderëm stinn, dréit dat dozou bäi, datt d'Präisser zum Deel zolidd geklomme sinn, sou heescht et vun der Taxifederatioun. Dat heescht, déi nächst Course muss déi 3 Stonne matbezuelen, déi se da gewaart hunn. An da kommen eben déi Problemer hin, wou mer dem Minister erkläert hunn, wou mer gesot hunn, net ze vill Taxien, dann hu mer méi Taxien, déi ronderëm fueren, justement fir d'Clienten, da si se net esou eidel, da musse se net esou waarden, da brauche se och net de Präis esou an d'Lut ze drécken, fir eben déi verlueren Zäit ze recuperéieren. E weidere Problem um Findel dann si wëll geparkten Taxigefierer. Do derbäi kënnt, datt am Taxibusiness déi gesetzlech Reegelen dacks net respektéiert géife ginn. Kontrolle vu Police oder Douane géif et nëmme ganz wéineg. Kéinte mer net esou eng Police, eng Police, Pechert-Police maachen fir d'Taxien? Service Taxi souzesoen. Taxi, ganz kloer, esou wéi an Däitschland. Do huet dann eng Persoun oder en Inspekter, dee geet dann bei allen Taxisgesellschaften, bei allen Autoen, dee kuckt sech den Zoustand vun deem Auto un, e kuckt sech de Chauffer un, e kuckt sech, ob den Auto technesch an der Rei ass, e kuckt, ob d'Präisser richteg affichéiert sinn. An et gëtt weider Onzefriddenheeten, wat dem François Bausch seng Reform vum Taxigesetz ugeet. En anere Punkt ass, bon, do wäert den Här Minister natierlech net ganz frou sinn driwwer, ass deen ekologesche Volet, deen e wollt drabréngen. Et ginn honnerten Taxisgefierer am Land, dovunner der och ëmmer méi, déi elektresch oder hybrid fueren. Schnelluedstatiounen, sou wéi de Secteur se fuerdert, ginn et der zwar, ganzer zwou Stéck, ma keng eenzeg am Zentrum, net um Flughafen an och net op der Gare. Dat wär net ze verstoen. De Problem ass allerdéngs domadden, wann Der bei déi Born gitt, do gëtt et eng zu Esch bei Enovos, eisen elektresch Distributeur jo, an eng aner an enger Tankstell, wou dann och relativ vill Contraintë sinn, fir dat do kënnen tanken oder lueden ze goen. A frustrant ass et, wann Der dann Bornen hutt, déi dann en panne sidd. Et stoung e Schëld dropgepecht op der Born, Hors service. Ech mengen, dat ass net esou, wéi datt mer kënnen domadden eng Elektromobilitéit kënnen promouvéieren. Normal Luedstatiounen fir elektresch Gefierer, där et uechter d'Land eng ganz Partie ginn, brauche ronn 6 Stonne fir eng Batterie ze chargéieren. Fir Statiounen opzeriichten, bei deenen dës a quasi enger Stonn geluede ka ginn, dofir géif et awer einfach um néidege Wëlle feelen, well positiv Beispiller géif et am noen Ausland genuch. Et gi Stied zum Beispill, wou se dat agewennt hunn, wou se extra Taxisplaze gemat hunn, mat Luedestatiounen, wou eben déi Leit, déi dann dee Moment do gewoart hunn, eng Infrastruktur kritt hu fir dann déi Zäit, wou se ebe woarden, wéinstens kënne lueden. Dat gëtt et hei an der Stad net. Am Lëtzebuerger Taxiwiesen bleift nach vill ze maachen, heescht et nach vun der Federatioun. Hei wär elo och d'Regierung méi wéi jee gefuerdert.